Ya memang kamu lagi nggak batuk, ini tuh biar kamu cepet hamil. Dia udah nunggu lama tah? Enggak, Mbak. Ini loh aku bawain kamu obat batuk. Aku nggak batuk, Mbak. Ya memang kamu lagi nggak batuk, ini tuh biar kamu cepet hamil. Apa hubungannya obat batuk sama hamil? Lah, teman-temanku kemarin sebelum dia tuh hamil, mereka sering rajin mengkonsumsi obat batuk. Dan akhirnya nggak lama tuh langsung tekdung. Hamil. Kebetulan gitu, Mbak, kebetulan. Obat batuk dikonsumsi pas batuk, nggak ada penelitiannya kayak gitu. Kalau nggak batuk, minum obat batuk bahaya. Emang Mbak dulu promil pakai obat batuk juga? Yo enggak sih.